Alhamdulillah sudah beberapa tahun belum menemukan makanan, akhirnya menemukan juga. Kasihanilah orang-orang yang teraniaya. Bet, rekam. Aku sebenarnya itu ayam. Orang ya. Kalau cina tadi bawa sanggup ya, nap. Tinggalin motor mati. Orang upload karena Yusuf. Udah nama sih hayang mam. Eh, buka, bongkar. Ketukeran. Mohon. Dari itu masih ya sih. Kita barengan, Jong. Bongkar. Ya enggak ada ulah mun aku. Itu di anak dah. Ya wiyah enggak bisa lapar deh di situ. Cenak deh kali itu. Kanap. Mah asal. Mual. Bukan mah eta tong nempi ka di cenak deui. Ngasok, ngasok buka deh. Oke, men. Mual ada warung kene mah tuh. Kalau rumah tong kalau hilap kan beuteung. Ya. Sok aja, sok. Ayo. Deh. Jadi amparkeun. Men. Lan. Bet. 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 B